Puila làm suku joto nai tong nai tahu dai boh sono oltre entertainment YouTube channel thumbnail dai title juga marong budi mangan ada sama kena ada angka kelayu video ni ketahui video wa. Wan suk marok bai sini iprasuk rok ni difference boro abo siti ni norong ang serai ke sai kena rengai. Henggang ke puila sini iprasuk beri rok. Siapa abo joto no khopjak ya. Je samung sitra khainai te apal keri nai te gian keri lasima keri beri rokno se sao je kaham tongnai lekha pora srungri tongnai rokno samani kogya je chini Agartala o rungsrungya just faltu berai tongnai rok drug chanai rokno se kini ang sanani nayo borok wanjui rok bai berayo tongo chao omo haike no hokai toni jago norok nugui mangkha gari rogo isa misa gari dami hingkai a je faltu bwri rok borok gari karani lubbai wansa rok bai khe utung ungui sui haike tongo tei rang kisa misa tongkha hingkai khunukha hingkai borok a wanjui rokno sui haitei rwktharwi thango borok no phaidi sanani nangya borok saichung no borok rangni lubbai gari kana lubbai borok rwktharwi thango tei afro hingkhe wansa rok bai bwtharjaknani naio bahai bwtharjaknani nai wanjui rok wngkha bwkha kwrak bongni bwkha luha into luha ahai ang luha ahai ni bagui borok maya nangya tabuk no hamjago hwnui twlangkhe thangfano maximum 5 month 6 month toni thangkhe no bono kerosene bului petrol bului khasiui thogui thimano aswkkai borokni bwkha luha takte buhuk song chini borok rok tei bwrui himjaknai rok borokni ok character no thangmayaku aboni bagui no borok omo haike thokai toni jago phiaba borokni uansukma rok borok hingkhai tiprasa rok ti je character joto saimano chubai sukrubui borok no rang bai paimano nangya bini bike gari bai look phwrangnani nangya borok kaisa bongni tongo borok kaisa hingkhai bank manager engineer o duita omo hingkhai sini se borok nungbai kaijaknai borok no nini bike gari bai rang bai nono borok no loop khaimangklak je swkpano nung kurul malik wngdi nungbai kaijakya borok tiprasa bai kaijakhai borokni rank komi o bahai borom komi borok abo se borok naio borok no je swkpano nung thar gari phano phunukdi je swkpano gari damni phunukdi borok amo bai borok tongya kwbangma chini tiprasa chwla rok tongo tangui uansukma rok no tangui nahar maya borokni borok khai chini borok no twango chini borok rok wngkha bwkha klai rang phunukkai gari lukkhai asukbai no thangpaio borok uansukma rok no je swkpano amo haike phunukdi borok phaiya tabuk chini tiprasa chwla bo bank manager wngkha tei engineer khlaijak borok abo bai hingka hinkhe borok phainani dos hinai tangui hingka hinkhe bini no kaham wngnai lukhung kaham wngnai hinui borok abo hingka hinkhe borok o dimago chokor sari chokor uansugui afuru borok phaisinai engineer rok ni masa se bwswk khai 90 1 lakh haio hingkhe masa se asuk haikhe tam chana tam nungna waso wanaya
aboni bagui borok uansugui phaio. Hingkha hingke tabuk tei engineer tei bank manager ni yang tolao bini tolao job chikon chikon hingkha hingke borok amoni bahai sikhaya. Tangoi hingkha hingke borok ni rank komio aboni bagui borok ni jaat bangali jaat rank komio borok phainani naiya. Borok bwswkai chalak uansukma rok tabuk tei buhuk chong hasibai. Tangoi hingkha hingke tabuk nwng uansukma rok no bini bwsaibai samung nango hinui chini tiprasa khoroksa call khaika bini bwsaino samung nango hinui phiaba bini bwsaino kwrwi bini sisip khaika afro bini bihik tamung thanai gore nai hingkha naio borok tong borosa abo tei salikya. Borok wngkha 6 taan atai jormo thui ni simi no 6 taan aborok no siyarni bagui no amo haike tabuk ni chwrai rok bwrwi bwsa bwsa rok thokaijago. Hingkhe belai kheno chong kha sinani nango tei belai kheno saimanani nango o video twi norogno kaham khwrwngmani ya belai khe kaham message tangoi hingkha hingke baksa baksa saimana khe to saimano 10 ni character no tei borok ni 6 taan no baksa baksa hingkha hingke saimaya 10 saka saka o kaham kok sakai borok abono no bisas khaiui believe khaiui borok tongo 10 o kaham nabwla hinui. Tabuk je chini tiprasa rok thanai rok chini tiprasa rok ni slai 10 no borok kaham thanai rok borok ni bagui salsa borok phol mannai bahai khe phol mannai 10 wngkha nono 1 bochor jora twi rang puisa kwrwi no borok chariui tongo khaniui tongo. Phiaba 1 bochor laika hingkhai nwng rang ringmaya hingkhai nini bwsajak hingkhai nini bwsajak no borok bai twlangjaknai abo haike borok ain khlaio abo baksa baksa borok thangmayago. Tabuk nwng rang 1.5 lakh thaibai no nini bwsajak phano wngthon tei nini jaga phano wngthon nini raba phano wngthon nwng borok ma rwnai. Amohai borok jodi so borok government bai job khlaiui ain khaikha hingkhai nwng tei pailiya aswk kwrak khe borok nono kagoj potro swnamui nono ain hainai nwng after jail o thana simi no uppai tei mungsa khainani kwrwi 10 wngkha omo hai amo rok no baksa baksa saimaya tongo aboni bagui khe tini o video rok no ma swnamo tabuk tei buhuk chong. Chong bujithai klaio o video rok ni bisingtwi no tangoi hingkha hingke jate bini tabuk tei buhuk chong baksa baksa saimaya rok joto thaimanui kha sibainani wngthon uansarok bai ta thokaijak thon nini yak tongo yakung tongo amo bai no samung khlai khoroknani wngthon tei borok bai jate ta thokaijak thon. Hingkha hingke norog buting mankhà wngkha khlaio tini ni chini tiprajak bai tei uansukma rok ni different borok o norog no slai slai no saifuna rwkha tei buti rwkha norog omo haike ano support khai tongmani bagui tei like kaisa khai tongmani bagui norog no paiflaya hambai tini ni o video o.